Hello, sopi u le nao, nu le pa te ho. Tuni nikho hi lou bol mai mai kahi, kei hi lou lhou mai mai kahi tia ngaisetna kisun lel la nana nei ji am? Nana nei kha ahile tuni nikho hiche video hi alhung chan ana ngai lhung le chun na phatchompi tei ding katahsan in ahi. Tunin thil tekahpi thei tamtah um jongle, oiya teachers pang ho toh na tekah u te. Teachers pang ho khu goju hen daikai hen lang, dammo hen lang dam jongle, angap lel niu hen lang ngap chat niu jongle, niseh a tanglu hila school mun jona nilhum kei kei a kisen jiu ahi. Hichun ipi amusah uvam tia ahile, lhalhun tenga ahile atoh man chu amu jiuvin ahi. Chubanga tun nikho hi nang jong lou kun mai mai kahin tin, kisong lel hih in. Niseh in goju hen daikai hen lang, na ngap chat ni hen lang, ngap chat lou ni jongle, chi phot phot in. Niseh in chi le chun natoh ga um tei ding ti chu katahsan in ahi. Tuni nikho hi eiho hi nikhat le thil khat ibol un, ajing ahung lhun le thil chom beh ibol un ti jeh ahi. Toh ga um thei lou ahi. Teachers ho jong khu veuvin, nikhat le chi u hen lang, nikhat le kilep deh duh u hen lang, thil chom chom bol leu, kon lhalhun tenga le sum tamtah tah pe ding. Hiche tobang chu ibou e. Lou kun kiti jong hi niseh a in toh tenga ahile chun kaso tei ding katahsan in ahi. Hiche mol a lhang nahung kalna ho hi ve in. Teachers ho khu hile lam jong jot tapouvin, ulsa jong lung tapouve. Tuni nikho hi nang hi kingaise hih in, mi vangpha tah nahi bouve. Mol a lhang hi chen chen hung kal a, na ulsa ga lun jong chu tahsa dam thei na hin. Hijeh chun kisong lel hih in, lungneo hih in, lou kun mai mai kahi tin, kingaise hih in ti chu tuni nikho a hin sei hin tin. Teachers ho chu kan demna jong hi dih poi. Hijongle tuni nikho hi lou lhou, lou kun ho toh tekahna kahin man bouve. Kipa mi ve jouse, phatchompina nei tei uvin, seikhel um le kingaidam ute. Okay, okay.